hacer slime crunchy como este. Lo primero que tienen que hacer es hacer un slime normal. Si no saben cómo hacerlo, vayan a mi canal, que es mi primer video de cómo hacer slime. Lo hacen y lo siguiente que van a necesitar son bolitas de estas y se las echan. Yo voy a comenzar a hacer mi slime. Pues aquí yo ya hice mi slime. Lo único lo que tenemos que hacer es echarle las bolitas. Eso es todo, como pudieron ver es muy fácil. Espero que se suscriban y le den me gusta. ¡Chao!